Дзе яна там? Пакуль опускаў, як рано где-то траву завела. Галавач, выходзь. О, выйшаў. Выйшаў галавач і зноў траву зайшоў. Блин. Ой, які крепкий галавач. Дзе ён там? О, воин. Воин, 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 воин. Зараз я паспрабую яго даць рады. Адразу у подхватник яго ўзяць. Бляха. Да ё. Дзе ён там? Что тут у меня там здарылася? Где-то там, бляха, стаіць у меня галавач. Я не могу яго взять. О. Таму узяў. О, бо спінінг слабы. Спінінг жа до 5 граммов. И леска тоненькая, 0,08 миллиметров. А галавач крепкий. Крепкий жнівеньскі галавач, вон ён дзе. Ну што, сябры, самі бачылі, што жнівень не пацешыў нас спякотным сонечным надвор'ем, але некалькі дзён напрыканцы месяца, напрыканцы лета все-таки надарыліся такія валагодныя, не надта такія гарачыя, але не ветраныя, такія прытульныя, і я іх выкарыстаў, каб сплавіцца па сваёй улюбёнай рэчцы, з лодкі парыбаліць і палавіць вось такіх прыгажуноў галаўнёў, маю улюбёную рыбу.